Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Juma mubarok. Acá gorí beggúne juma tuma fori ede bosó buli. Bormattún ekkán bahana asé de, cúdu honnán ARSA. ARSA ye attack goijjé, étella mottí operation gora foijjé. Ér modde kissú manúic duk faiyé, kissú dhaiyé. Sirif ítar bahana híyan, híyan loi 3 din mani te gan gaibo diya, guri guri. Te ehón sual aibo de, sual doiya ókkole dibo de ri. ARSA attack goijjé de hoóñtte 2017-ot, 16-ot. Arkanottú Rohingya Musolmanor genocide cúru goijjé hoóñtte refugee Bangladecor mazé kobar boinné 2016 ar 17-or age. Ar kudún manúic maijjot, kore kore camp banaiyot, kore kore golai raikkot, te finor mazé ki ARSA asíl né? Íngulu suala no asíl. Tóile ín ki goijjot? Ín ham goijjot de niki? Ekkán. Dusra nombor mazé ARSA dikka to hendilla oinno dece, oinno montekar mazé manúic zone hendilla dece hátiyar dujje de asé, self defense gore de, tar zulumor karone. Te hítarare hone endilla zulum goijjón né, ziyán here dede Gambiyar torofottú eze tangfura goijjé eri hotá. Tóile buzá zar, tor bútore kissú feñs asé. ARSAr bahana di fura koumore céc goijjó de híyanor dolil yián. Tesara nombor óilde ARSA hoó de íba kiyólla uiththé, tor dece zulum goródde Rohingyar Musolmanore, Rohingya boddec gorí no faredde, zar karone mair háite háite 70 bosór fani tará president manúic ókkol fura duniya, all duniyat agagura ói giyé goi. Zere dehere Rohingya urat foredde, bili morar dhikka ói giyé goi Rohingya. Kiyólla? Tui cánti diyodde, hétolla manúic ín ki neille de? Naki tui dase zalaiyot de hén neille de? Hámaká zalaiyot óibo. Tóile zehón zalani furani beci bari zargoi, tóile maincé boddec gorí no fare, fitta fari gele goi, tarfore híte dóre. To híte dóijje de hátiyar, to hátiyar dórai dibo honna? Tui. Iín iín hudún zodi gele, íte baser de fore. Íte baser de fore. Hoppure zulum goijjot, hoppure genocide goijjot, endilla óibo de tui hoi no farot. Rohingyalla matiya kiyó nai hén buli, tui de mone hén gorí aiccot de, hoóñtte óite, ziyótte tui dase Bortaniyattú azadi faiyot híyalotin. Kintu ehón tarár fore Allar rahámot óiye, eén hudún manúic tarár pokké thíyaiyé, ziínor karone hákikot dase añárar foijjonto foóñisse, añára buzít faillám de, waki Rohingya Musolman mozlumor cikar. Tui dase koum forok gorí, dormo forok gorí, ede zulum ín goijjódde. Asole hín uggúa thair onuzai dec icca. Bortaniya failar mazé saá goi. Bortaniya zehón here hókumot accíl, híyattor mazé dec zaga hínor mazé Rohingya accíl ki no accíl. Ehón tui nai hoile tui kúam Bangali hoile tor gán hotá luwa no zar. Tui kúam Bangali buli hoi bahana diya de to manúic ínore genocide goijjó. Ehón ar ki hoito sódde? Ín kunú hotá ar iya. Allaye háir gorouk. Ítattú bahana cúdu híyana. ARSA attack goijjé, añáttu operation gora foijjé. Hé 3 din ma gan hín gaibo de. No faribo. حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، کہ خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے۔ No faribo. Allaye hókkor sát de hámica. Ziyán ó híyan Allar torofottú ó. Háfez Ataullah zodi danda ibá no dito, añárar mamela hér foijjonto no foóñsito. Háfez Ataullah danda ibá donor karone ekkán arekkánor loge ki nam hoó, cága. Ek arekkánor loge cága. Hétolla ibá danda ibá donor karone kissú manúic moijjé, kissú manúic duk faiyé, duk faiyé, hára hottú no faiyé, ARSA no nelok, no nelok. Ar duk fadde to ARSA niyelle. Tóile ARSAr dakkar karone pokku thelar dase ki nam gore de alemi adalotor mazé mamela foóñsise goi. Borma basoni nai, te zirún gan gaibo gok, age adde pise, Rohingya hók faibo, bizar faibo. Rohingya bizar faibo de. Baki hók loi dibo, hók dibo, hone loi dibo de, kengóri loi dibo de, henda ami no zani. Zitará siyasot zane tará zanibo de. Kintu Rohingyar fokke bisar óibo, Gambiya bisar faibo, Borma kosurman, Gambiya hók, Rohingya mozlum. Yián báci uribo. Baki ehón Rohingyar fokke ziyadde Rohingyar kótifuron goríba, Rohingyar tenancy system goríba, Rohingya bidecót asé de hín, konsulot gola nola here zaga zomin zin kobza goijje, Mog bagi ókkole kobza goijje, baáttu natala Mog ókkol ane fara ókkol boi di, inore lekkai tuli di, odore Rohingyar, Rohingyar gór bani don, zaga banai don, fara banai don. Iín gudun kam zin asé, iín kone goríbo de, yián óilde dons fuala. Hítara gorédde óile añára faiyum né, no gorédde óile añára no faiyum. Tobe hítara uán goríbo beci tu beci, ói genocide óiye, Borma mujrim, kunna kunna falana falana. Bas, hítarar bisar endilla endilla. Hítara híyan gorí dibo de. Bas, añárar mosola ziyán asé, góror zebar ekkán mosola ziyán asé, decór hókdar monor hókuk fonor mosola ziyán asé, yián Allaye behétor zane, kon surotor mazé yián ói aibo, yián tohón añára no zani. Baki bekkúne añára dua goijjum, incállah, muúmikká za asé ta faisala añárar fokkó dikkán. Ko bosór baade faisala fai hín Allaye behétor zane. Yar bútore ehón Mog adde Bormaye decór bútore asé de kunú mozlum musolmanore gañri, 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 ekada video no laibo diya. Inni proxy dibar ni dibo, onni ki nam hoi dut ek pot dibo, onni alu gusta, alu gula adde fiyas dibo, onni gusta ek bista dibo, tel uggwá dibo, ekada foto adde video no laibo diya. Moge fele no laibo, Bormaye fele no laibo. Yar bútore gañri, gañri, gañri goribo de tara hama. Rohingyatti zuban loibo, Mogotti zuban loibo, Hindutti zuban loibo, Rohingyar maiyafunotti loibo, Rohingyar biriyanitti loibo, Rohingyar berayanitti loibo, hozorot ókkol, buzurg ókkol, lamba lamba dari wala asé, hinor muúntu ani de hinottú loibo. Ein óile beggín dolil ókkol loibo diya ferai fure gare farar maze gari gari, gari gari, bilis somot gari gari, ite in goribo diya hín. Hín gore duniyai ehón hono nake duk no hár. Ham no óibo. Añára dua goijjum de, Allaye añárar hókkan koñtte mila, decót koñtte zai faijjum. Nizor zindigi to furai giyói, 70 bosór mozlumiyotor maze sukor faní felai felai. Nizor nosol gune zin asé, generation zin asé, itara óile yián añárar dec, yián añárar fara, yián dabi gorí faribá. Ehón fusgille ere hoddine molile de hoddine ki gorí oro? Añí Bormar bole, Bormar bole, bole hoó de ki hotá? Gorí oro? Añí Mongdur bole. Ehón bole bole ziba zargói, iba fure zagói motton. No, añí Mongduiya, añí Buzidoiya, añí Arkainna. Yián koibar motton añárar generation-e, yiánor bebosta mumkin ede kone goribo, kone gori di faribo, yián loi añára dua goijjum. Añára to fure giyói, mumkin kone táikkum. Ummote Muhammadiyar bodda bosda ze 60, baina 60 wa sab'ina bili hor. Yián to kaze kaze ek moitse gai. Te generation ókkol nosol ziba asé mumkin, iba hókdar boni decór maze kissú hókuk loi kama hókuk táiye de nizor zindigi yián gori fare fán. Beggín kéyal goijjum, kucíc goijjum. Fatafati ar no goijjum. ARSA, ARSU, Islami Mahaz, ki nam go? Iya, ARA hín ha bad dibi loi. Emikká iye gan uggwá go. Siyasi filmor maze ham goredde híno. Moidani filmor maze ham goredde híno. Lain uggwár maze aiyé de goi. Utara ite ARSAr basá denne Bormaye, tuáñra hobo de 2012 maze ki óiye? Era ARSA no asé. Ite ARSAr basá denne, te ki nam gor, tui hobo de 84 maze ki óiye? Ite ARSAr basá denne, folana te ki óiye? Ite hoó de Rohingya deicca no ne, folana de Gaffar sáb ki asíl? Ite hoó de deicca no ne, kuwa Bangali ne, folana radio station hotá hoó diba hon? Endilla endilla gorí munazarar maiddome direct midiyar samne prokacco gorí nizor sual nize tuli, nizor juab nize diba de. Kara hoó de ze siyasi level ma ham goró tuáñra. Sual tuli juab diba, midiyare sual tuli juab diba. Tarfore cici zaga borabor de tak, tak, tak lagibo. Hotá lamba ói zargói, beci hotá no hoi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.